қызметтегі жүрген ағалар, жеңгелер тобы қуанышпен келген қонақтарымызды жайғандар дастархан төрінде шақыртыңыздар. Келген қонақтарымыз босаңдап тұрып қалмасын. Жайғасып отырған қонақтарымыздың құрметіне келесі әндерімізді жолдаймыз. Кеше деді шын жасыңыз сұлулардың сырласымыз. Құрдасыңыз, құрдастарым, келсін жүзге, менің жасым 18-де. Сізді сондай көргім кеп тұр, сен де сеніз, сен сеніз де. Ой, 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 жігітім, олай демеңіз, қалай біз оңай көнеміз. Жас болсам да бас болып алдына шықтым тектелдің. Сорасаңдар мен жайлы танысуға беттермін. Арай тобында DJ Нұрлан болып халқымның қызметінде боп келдім. Елім жайлы сорасаң, шаншықылы жұдырықтың ұрпағымын бектердің. Құдай қаласа, жасым 30-дан асса дағы ұстазымын көптердің. Жаңа базарда елді мекеннен тойларың құтты болсын деп келдім ағайын. Добрый вечер, уважаемые дамы и господа, дорогие гости и друзья. В этот знаменательный день мы отмечаем день бракосочетания наших молодоженов. Сегодня праздник двух влюбленных. Родных мы пригласили, дорогих. Мы всем желаем вечер добрый. Сегодня праздник молодых. Арнайы бүгін тойға жиналғандар, қонақ болып түрге шығып сыйланғандар. Екеуіміз ектілде бастайып сәлем бердік. Сәлемді қабыл алып жүректі имандаңдар. Құдай қаласа, біздің құрметке қол соқпасаңыздар да, бір қошемет ұрыңыздар, Мейірбек пен Айжанның тойына жиналғандар бәрекелді. Audio Jungle.